Wéi kann ech Schlof sichen? Wéi kann ech Schlof sichen, o Gott, mei Gott, wann da vun denen, déi no dir verlangeren, wakreg sinn, wéinst hirer Trennung vun dir? A wéi kann ech mech leeë fir ze raschten, wann d'Séile vun deenen, déi dech gär hunn, duerch leiden, well si wäit ewech si vun denger Presenz? Ech hunn op mein Här, mei Geescht a mei ganzt Wiesen an Driits Hand vun denger Muecht an dengen Schutz ginn, an ech leeë mei Kapp op mei Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen erhält a versuergt, Den Allmächtegen, dem Mächtegsten, bei denger Muecht, ob ech schlafen oder wakreg sinn, froen ech nëmmen dat, nëmmen dat, wat s du wënschs, ech sinn dein Dénger an an dengen Händen. Hëllef du mir gnädeg ze maachen, wat den Doft vun dengem Gefale verbreet, dat ass wierklech meng Hoffnung an d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn. Gelueft bass du, o Här vun de Welten, o Här vun de Welten. Ech hunn, o mein Här, mei Geescht a mei ganzt Wiesen an d'riets Hand vun denger Muecht an dengem Schutz ginn, an ech leeë mei Kap. Op op mei Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen erhält a versuergt, deen Allmächtegen, de Mächtegsten. Bei denger Muecht, ob ech schlofen oder wakreg sinn, Froen ech nëmmen dat, nëmmen dat, wat s du wënschs, ech sinn dein Dénger an an dengen Hänn. Hëllef du mir gnädeg ze maachen, wat den Doft vun dengem Gefale verbreet, dat ass wierklech meng Hoffnung an d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, No bei dir ze sinn, Gelüft bass du, o Här vun de Welten, du, o Här vun de Welten. Här vun de Welten. O Här vun de Welten, Gelüft bass du, o Här vun de Welten, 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 o Här vun de Welten.